Tahu bu? Oh, sinian. Ay! Ayaw mo si Carla? Oh, wala. Naliligo pa. Lanto. Ay, nandiyan. May kailangan kasi ako kunin eyelash. Ha? Oh. Ay, ikaw mo si Boss Chantro? Oo, oh, bakit? Ay, may kailangan kasi ako. Gusto mo magkapera? Uy, ano naman? Tatlong segundo lang. Teka, dudukutin ko na. May 500 ka na. Tatlong segundo? Anong gagawin? Eh, syempre. Alam mo na. Anong alam mo na? Isang silip lang. May 500 ka na. Tatlong segundo, isang silip lang. Mag-isip-isip ka. Gusto ko yan. Mukhang easy money na to, ah. Sige. Sige, sige. Tatlong segundo lang, ha? Yes! Okay, ready ka na? Patingin! Chantro! Hoy! Parang narinig ko yung boses ni Imelda. Imelda? Si Imelda ba yun? Oo! Oh, bakit? May inabot pa siyang pera sa'yo, yung 500. Pera? 500? Oo! Oh. Oo, oh, meron! Oh, yun yung ano, benta ko sa cellphone, benta ko sa kanya ng 500. Ano? Oh, sa'yo, inabot na sa'yo. Oo! Oh. Okay, sige, sige, bibiis lang ako. Pambira na, isa na ako nun. Ay, nabaklal! Ha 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 ha